Қыздар сәлем, қараңыздар, біздің компанияның керемет коллагендері. Мен өзім ішіп жатқаным уже 3 айдан асты. Осындай коллагендер, неке лайм мен дәмі қосылып жасалған коллаген бұл. Таңертеңгі уақытта 2 қасықты жылы суға араластырып, аш қарынға ішіп жүрмін. Бұл коллагеннің ішінде өзінің арнайы мерная ложкасы болады. Сол мерная ложкасымен 2 қасық таңертеңгі уақытта араластырып, жылы суға аш қарынға ішесіздер. Дәмі деген керемет. Енді бұл біздің компанияның рыбный морской коллагені, балықтың ұнтағынан жасалған коллаген. Коллаген ішетін болсаңыздар, шаштарыңыздың түсуі тоқтайды, буындарыңыздың жұмысы жақсарады, одан кейін жаңағы ұсақ әжімдердің кетіруге өте жақсы көмектеседі. Яғни бұл теріге өте жақсы көмектеседі. Қыздар, толық ақпарат білу үшін маған профильге жазыңыздар. Осы коллагеннің екеуін алатын болсаңыздар, доставка тегін.